liuz yie mbuo caauv njuov naaiv. Oc, caauv njuov, caauv njuov naaiv. Mbuo muoz-doic aac, mangc yie mbuo, ih hnoi yie mbuo ganh zoux nyungc, yie mbuo zoux njuov guei. Mbuo mangc gaax oc, yie mbuo zoux i buo nyungc color nor. I nyungc aqv oc, buo nyungc lorz mv duqv oc, yangh aqv. I nyungc aqv. Mangc gaax deix gouv ndortv duqv naaiv gouv nyei nor yie daaih. Yie gaax deix se hnoi yie daaih beu deix. Ninh mbuo zoux i nyungc color aqv. Nyungc jieqv, jieqv saux wuov purple naaiv norm oc. Yie mbuo beu njuov ih hnoi liuz aqv, taux norm วันเสาร์ nyei dorn, la'sux ninh mbuo mbenc dien hnaangx nor, longc zuqc Janx-Việt Nam mingh. Janx-Việt Nam cing-jaa mbuo heuc beu njuov bun ninh mbuo nyanc nor. Mbuo mv hiuv duqv aqv, mv haih zoux aqv, duqv haaix nor zoux duqv. Dangh mangc gaax yie mbuo beu oc. Cingx zuqc la'kuqv qouv. I believe that purple rice doesn't make the, it's not good. Ok aqv, ok aqv. Naaiv yie mbuo ziemx daaih nyomc jienv liuz, yie mbuo dorh daaih aengx dapv jienv wuov oil oc, se aengx mingh saauv zoux daaih ndaang nyei kuv dingc lorqc. Loz-hnoi mienh mbuo mv hiuv duqv wuov hnoi zoux ninh mv kuv oc, naaiv ndaang haic oc. Haaix dauh nyanc zuqc nor lorz gorn oc. Mbuo muoz-doic aac, dangh yie dangh yie mangc ninh mbuo beu. Ih hnoi maaih dauh mienh beu njuov nzueic haic oc. Yie meih mingh zorqv jangv wuov. Ni. What receipt na? You put me aside. Okay. The receipt? Let me see. Let's see. Njuov cun borqc wuov faix nyei. Cun mangv naaic mbuo nangv dien zorqv jangv nyei wuov. Jangv dien meih zorqv daaih yiem bitv daaih wuov nangv aqv. Haiz nyei meih zorqv daaih jangv, bun meih ziemx ka'lau maeqv daaih meih dorh mingh niaa. Longc nyungc gaax. Yie baac gorngv, gorngv bieqc. Naaiv gengh mv benx lorqc. Yie gorngv daaih zuqc wuonh dangh aqv. Mbuo mv duqv wuonh naaic ninh hnangv nor ninh faauv haic aqv. Mv benx mv daaih naaiv gorngv dorngx aqv. Ninh kengx mv baac dangh maaih yietv wuonh liuz ninh daaih wuov daaih nyei nzueic. Longc nyungc naaiv, mangc gaax naaiv, mangc gaax njaaux naaiv mbuo zuqc hnangv nor. Maeqv faix diex gauh kuh longc fai. Yie maeqv nyungc. Naaiv kuh beu nyei lorqc, nyungc naaiv nyouh nyei. Haaix nyungc aqv? Naaiv aqv, naaiv kuh beu aqv. Mangc gaax beu aqv, oix ndouv zinh aac, beu cingx dorh mbuo ndouv zinh aqv. Hnangv nor. Zuqc mingh lorqc, mbuo setv seix daaih hiuv zuqc paanh dangh nzengc mingh daaih jongx hiuv aqv. Mv dauh naaic ninh mv muangx yie. Yie ganh mingh ndoqv ndoqv. Mv zeiz gorngv gaux lorqc, mv haih gaux lorqc, yie duqv mienh zoux. O, nzueic diex, nzueic diex. Muoz-doic aac, nzueic oc, laengz zingh, laengz zingh. Yie mbuo naaiv haih nyanc hnangv. Haih nyanc hnangv, mv haih beu. Yie maiv daaih hnangv nor nzueic diex. Haih nyanc hnangv, mv haih beu, haih gorngv hnangv. Kuv haic maah. Maiv daaih naaiv fatv diqv dien beu, oix longc nyaanh, zoux haaix duqv nyaanh nzengc. Mbuo la'gorngv naaic, Se gorngv nziaauc gengh duqv nyaanh naaic. Yie zuqc mv dauh nyei sai-diex njaaux yie zuqc longc jienv nyungc nor, yie da'maaih daaih. Sai-diex zuqc lui siqv. Sai-diex zuqc lui siqv. Gengh maiv haih, gengh nzutv duqv zunv haih nyei ga'naaiv naaic yie mbuo naaic. Yie duqv deix, yie mbuo daic. Mienh cuotv nqaengc deix, mangc mbuo. Mv haih beu nzueic nor, njueic cuotv nqaengc deix. Naaiv maaih guei haaix bun mingh ndaangc aqv. Ninh naaiv, yie guei daaih haaix ninh yaac maiv doix. Mv haih ndongc haaix nyei zaqc lorqc. Hnangv nor. Mbuo gorx-youz. Mbuo liuz haih beu njoh cing-mborqc, yie mv haih beu njoh cing-mborqc. Yie mv haih njoh cing-mborqc naaic. Mv hiuv lorqc, da'yietv gem jienv hnangv naaiv, mv zuqc hnangv haaix nor zoux. Zoux mv benx. Hello. Nor heuc nyei ga'naaiv norm maah, beu daaih mv baac yaauc nyei. Ga'naaiv nor, dongh mbuo zuangx nyei maa, nyei maa zuangx duqv maaih nyei. Mingh mangc Indian sieqv, maengc nongx kuic yiem. Naaiv maaih guai longx gauh faix fai, lo faix, fu'jueiv longx nyei zeiv. Nzauh, yie mbuo nduqc dauh zorc nyaanh hnangv. Yie mbuo nduqc dauh zorc nyaanh hnangv. Ziangh hoc daaih maiv dauh ni, yie dorh naaiv daaih nduqc dauh. Maaih saan mv duqv gorngv, gorngv maaih nduqc dauh saan naaic tengx yie oc. Gorngv, gorngv maaih dauh cuotv zuqc gorngv mborqc. Daaih tengx nyei daaih zuqc tengx buonc daaih. Zuqc tengx zuqc cuotv zuqc jaaix, tengx nyei daaih. Duqv nyaanh nyei daaih zuqc nongc. Mbuo daaih mangc gaax yie mbuo ih hnoi yie zoux gong nyei ziangh hoc, yie mbuo zoux gong oc, gengh siang-hnoi nyei. Benx ziouv gux yaac beu duqv deix njuov ga'ndiev wuov, nzueic gau. Yie mbuo beu njuov daaih nzueic haic, siemv duqv nyanc oc, mangc gaax. Naaiv sung oc, yie mbuo cauv daaih ndaang nyei. Orv, njuov, ceix mbuo nyanc njuov. Kuv nyei lorqc. Hitv dangh maaih seix maah. Gaeqv. Jin daaih kuv nyei lorqc. Wuov mbuo gorngv mbuo mv nyanc yangh naaic, daaih zuqc daaih ok nyei. Yie oix nyei lorqc. Aengx zuov one week jiex mingh nor yaauc lorqc. Mangc wuov gorx nyei dorn haih zuotc mv duqv beu njuov ndaauv mbuo mangc gaax. Daaih beu gau benx njuov nangv mi'aqv. O, baac mienh seng hnangv mbuo ganh seng ganh aqv, haih dingc aqv nor yie mbuo gorngv. Haih haic aqv, ndongc naaiv daaih nzueic aqv nyei orqc mbuo mangc gaax. Mangc gaax mv deix naaiv ngongh ngau ngongh ngau wuov. Butv qiex henv haic, beu njuov deix daaih hnangv nor naaiv. Yie mbuo butv qiex henv haic, gorngv waac mv doix dongh, gorngv waac mv horpc doix daaih kungx butv qiex hnangv, beu njuov daaih ngongh ngau nyei. Mangc dingc aqv. Buatc daaih mangc bieqc hnangv oc, mv cuotv oc naaiv. Gengh haiz aqc duqv lorz mv duqv mienh beu njuov oc. Wuov zanc aa maa aa die mbuo yiem aqv, beu daaih nzueic gau. Oix nyanc hnyouv ninh mbuo zoux ziangx guoqv nyanc njuov loh, nyanc njuov mv oix nyanc lorqc, mv oix nyanc lorqc zanc naaiv. Oix daaih maiv haih zoux nyei. Diex maa njaaux mv oix mangc aac, nzunc mbuo mv haih nyei. Hello, muoz-doic, muoz-doic wuov. Ih hnoi yie mbuo banh zeic dongh naaiv nor mangc gaax. Se jangx hnoi nyei oc. Njuov, bun ninh mbuo wuonh normh. Sai wuov. Mangc gaax. Kouv dingc oc, gengh mv haih, maiv haih yie mienh naaic kouv dingc mienh gorngv. Mv maaih juv nyanc nqaiv, douh lomh miu nyanc nqaiv nor kouv dingc maiv haih daaih. Wuov, mv dauh naaiv ninh zoux hnyouv lapv norm beiv. Halibut. Maaih taux saan gaeqv taux zeiv. Liuz saan taux two nyei. Maaih naaiv deix gaeqv duqv zouv, mv deix naaiv dunh nzueic jiex wuov. Haaix dauh nor order yie mbuo oc. Order yie mbuo naaiv yie mbuo. Nor order, order duqv deix naaiv. Dongh huaav saeng deix naaiv mbuo mv zuqc order deix. Order duqv nyei yaac gauh zanc deix, deix naaiv norm ganh norm company zoux daaih. Norm naaiv ganh norm company oc. Se kouv haic oc. Lamh ziangx aqv, lamh ziangx aqv. Nzengc aqv, zingh gengh nzengc aqv, ziangx aqv. Jangx hnoi mingh wuotv jaaix loh. Jangx hnoi mingh zorqv hnoi biouv. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei gengh gouv biouv yaac gauh nzueic diex. Gaax ninh mbuo heuc Janx demv daaih mv bei, ninh mbuo ganh zoux daaih mv bei nzueic sutv aqv. Ih hnoi yie mbuo daaih wuov Brentwood mv bung zuangx biouv oc. Gouv biouv nzueic, gengh gouv biouv. Maaih gengh gouv biouv nyei liuh duqv naaiv. Maaih gouv biouv liuh. Naaiv nqa'haav bung oc naaiv. Naaiv ninh mbuo maaih nqa'haav bung. Yaac gauh lorqc, norm liuh naaiv ninh mbuo zoux daaih nzueic gauh. Mbuo mangc ninh mbuo pianv jienv fangx naaiv nzueic. Mv diuh jauv se busy nyei jauv yaac hlo gauh oc. Naaiv ziepc hmien maengx mv bung ninh mbuo maaih biouv. Diev maengx food stamp. คนเขาขายมากเด้อ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมากได้มากก็มาเอาเด้อ เห็นบอกเขาว่า U-pick งามสุดเลย food stamp. Mbuo siec camv nyei mbaix mbaix nyei wuov naaic. Mbuo zoux biouv mienh nyei loh. Zuqc deix bung mbuo mangc norm liuh. Norm liuh naaiv ninh mbuo zoux daaih biouv nzueic. Mbuo diangx duqv biouv nzueic. Naaiv ninh mbuo maaic biouv dorngx, ninh mbuo yietv koi gorngv gaengh liuz an jienv biouv maaic biouv aqv. Gengh ziux nzengc mbuo naaiv oc, U-pick nor. Gorngv U-pick nor, dih hnangv ninh mbuo heuc mienh heuc mbuo gaeqv. Ziux deix huaav bung naaiv, ninh mbuo bieqc naaiv.